Asal
Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Guarna mingguta sadarion ima minggu paupaton dung Epipanyas. Dohot topik dijau laho makaholongi. Alani i meredi mahita sian buku ede nomor 14 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni todi porbadia natuma palangit dot tanoon. Amen. Sai pabotohonom mudo tuahu dalan hanguluan god dolas ni roha dia dopan ni bohim
akka hasudungan ni rohado di siamunmu saliling nililingna. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan, namadok mauliate dohami tuho, ala dipapatar ho doho tuaka si pelebegu, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya payan madihami rodi pinoparnami, barita naulii, jala pararat maitu saluhut bangso, asabicar sondrang hasonangami, doh diakan nahudul di hahulomon, doh nalilinggoman ni hamatian, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita sian bukwede nomor 75 ayat sada. Tatangihon mas ikat nipatik di minggu tasadarion iman natar surat di sada Yohanes 4 ayat 10 sada. Hamu akka holongan ang gosongon ido holong ni rohani debata dihita tamama hita masih holongan. Atong rak mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Mari dehita sian bukwede nomor 421 ayat sada dohot 2.
Atau potima dosata tuadopan ni debata martang yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo patupahon hasasan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham saya si maroham dihami akan mangarsakon dosa nami saya sahapi matu bagasan rohanami hasasan ni dosa nami lehon matuhami tod dinabadiai asa unang ganggu rohanami diasini roham alai asa hot hami marhapor siaun laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelian na mangolu jala nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Yesus Roma hamu tuahu hamu akan naluja jalan nasorat hupasonang pehamu buat hamu ma augakku tu hamu guruhon hamu ma nasian ahu ay nalabok do ahu jalan naserep marroha asadapotan hasonangan tondimuna ay labok do augakku jalan yang do dohot nahu papersaton hasangapon ma di debatan na di Gijang. Amin. Maridehita sian bukwede nomor 467 ayat sada. Tatangihon ma turpuk epistel di mingguta sadarion natar surat sian sada Korin biddu 10 tolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat tolu tajahama marsikat corin tung surah kuhatahon akka parhatan ni jolma nang suru-suruan pe anggoso parholong ni roha ahu naung songon hangsa do ahu nama kulik-kuling jala songon ogung nama rulol. Jala tung surah hubasa-basahon saluhut artakku jala hubasahat dagikku asa ditutung tung naso margunai diau anggo so parholong ni roha ahu ima sahatna mertua ma akan atau mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Maridehita sian bukwede nomor 640 ayat sada dot 2.
saha tindakon ma haporsiautai songon nahit na tindakon ni dungata saha porsiaon di sadok pertibion rap ma hitamadok au porsia di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan natumo palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai imanan itu gon ni Maria nagabe-gabe siato di perbadia adorang suabubuhan ido tuhata natumaun na bernit di panghuman ni selatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanuturung ditanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani disimai bana payungla sogot tu tanoon manghumi halak na mangulu dot namate au persea ditod di perbadia jala adong sadahuria nabadia huria atau halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai naman dok mula mangulu sogo daging halak naung mate dohot dia nguluan na suda amin. Dikting namasa di Huriatta di Mingguon tanggal 30 Januari 2022. Parjolo papungu pelian. Saderion papungu pelian dohita bain pelian tu kategorial sekolah minggu HKBP. Paduahon ruas namar sahid. Tabuan ma ditangyakta akka ruas ni Huriatta na di bagasan parsahiton. Ima amang situa SP silalahi sian weksada pemulihan di bagas nasida. Nyonya B siahan berusia gian sian weksada pemulihan di bagas nasida. Amang Ermanik sian wek 2 pemulihan di bagas nasida. Amang situa B si manulang sian wek 2 isoman. Nyonya situa B si manulang bertabunan sian wek 2 isoman. Fania berusi manulang wek 2 isoman. Rinda Borumanik sian wek 2 di rumah sakit Merwaksa. Nyonya N Hutasoid inang CST MM Berhutapea wek 5 di rumah sakit Polri. Ria Kaila Boru Raja Guguk sian wek 5 di rumah sakit Tugu Ibu. Saud Sibuea wek 5 isoman. Amang R Manalu sian wek 7 pemulihan di bagas nasida. Amang G Siagian sian wek 10 di Rumah Sakit Ridwan TMII. Nyonya Gesi Agian Borusi Tanggang wek 10 di Rumah Sakit Ridwan TMII. Amang M Pardede sian wek 10 pemulihan di bagas nasida. Nyonya Gultom Boru Tabunan sian wek 10 di Rumah Sakit Umum Daerah Ciracas. Patuluhon Panitia Pembangunan hari Selasa tanggal 1 Februari 2022 patu paon ni panitia pembangunan ni Huriatta do rapot maringanan di GSM Gloria Lantasada masuk pukul 10 sia WIB dan yuluhon ni ketua panitia pembangunan dohot panditata marhiteon pinangido tusude anggota panitia pembangunan sian ganu wik asareta maddohoti rapoti Paton Distrik Walu DKI Jakarta. Di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do vaksin booster na patuluhon di tanggal 10 sada do 10 pitu do 10 Februari 2022 dimulai pukul 8 saat pukul 12 WIB maringanan di kantor Distrik Walu DKI Jakarta. Tuaka ruas ni Huriatta nama kaporluhon akka asa mendaftar tu situa wik nabi. Palimahon pengumuman Hobar tu haputusan ni rapot Huria tanggal 2 Januari 2022 nok salbu taringot tu program kerja dot anggaran naung ditotopon alani sadarion patupon ni parartaun ni Huriatta do mangalehon panorangion ditulu hali permingguon taringot tu program tahun kesehatian
na naing si ulah honota di bagasan satahun parhuriaon tahun 2022. Na paonopon ruas namoding. Nunga marujung ngolu sahala ama ruas ni huriat da ima. Doktorandus J. Lukman Sibarani boru hutapea manang opu fika doli marumur 24 tahun. Maringanan di jalan raya lapangan tembak Cibubur manang wik 10. Moding na di hari Rabu tanggal 26 Januari 2022. Tu udean hari Sabtu tanggal 20 Januari 2022 di TPU Susukan Ciracas. Masuk mahita tu acara meringot ruas nihuria namoding. Jongjong mahita saluhutna. Ujung perdalanan ningulu ni dongat tahun, laos pangotok kita do sudi. Nang hitape di sadatiki tong do songon nasida ikomoding. Alani i. Toktong mahita marpakirimon na mangulu caliling di Portibion. Jala sehobas manang sadi hari pehita lao manadikon tanoon. Taingot mahata ni tuhatta di pangukapon saplopat ayat 10 tulube. Martua ma akan amate di bagasa Tuhani olak neon. Tutu di doktor di masohok manasida sian paru kilo nasida. Aina mangihuk matu nasida niula nasidai. Tabua masudi keluarga nang si solhot. Nah tininggal hon ni dongata nang jumolo modingi. Asa anggiak ma tuhatta na mangapuli nasida. Alani martangi yang mahita di bagasan rohat tabi. Napapituhon pinasahak ma partikianon tu parar taon ni huriata. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Selamat hari Minggu.
Nah hormati kami Amang Pendeta Uluan Huriata HKBP Resort Cibubur, Amang Pendeta Penai Baho, kadongan nami perhalado ni Huriata saluhuna, aman nami na nami ruas ni Huriata HKBP Resort Cibubur, na uhaholongi kami, akayanakon nami naposo remaja ng sekolah minggu. Tapuji ma debata Raja ni Huriai naong paluason Huriata HKBP Resort Cibubur. Patupahon rapot Huria laho manotopon program kerja dohot anggaran ni Huriata HKBP Resort Cibubur periode 2 Desember 2021 1 November 2022 Boy mardala dohot dengan nani dohotan ni parhalado dohot utusan ruas sian ganup wek rap dohot pengurus wek di patu pada rapoti di tanggal 2 Januari 2022 memuka jam 10 web nani uluan ni Huriata Amang Pendeta Penai Baho rap dohota kapaditata Padita Amang Pendeta CR Harahap, maaf, dohot inang Pendeta RH Buruh Tasoid. Jala adong maka keputusan na perlu si pabotohonon ni Huriata tu sudah hita ruas ni Huria. Na parjolo songonok takas taboto tahun pelayanan ni Huria sadok Huria HKBP di tahunon 5 tahun kesehatian manang molo bahasa Batak na boy dapat saroha sa pikiran bohado hita saroha sa pikiran di keluarga bohado hita saroha sa pikiran di Huria tahun laho patupahon pelayanan turuas ni Huriata marhitei adong do piga-piga program kerja na direncanahon uluan ni Huriata akapaditata nanaing sulahonota di taonon jalan na perlu pabotohonon di tonga-tonga ni ruas ni Huria na perjolo pelayanan turuas di Ganup Wek ditotopon rapot Huriaido mulai tahun 2022 on pakeon manang pelayanan ni Ganup Situa Wek di Wekna adong istilah nasian pusat Yetro nomor lapatan dilihat tanggung jawab Ganup Situa Wek isarana mana 15 jemaat naikon si tanggung jawaban naikon dulona nang gua pala sahali sabulan ahado tujuan namang inang asa diboto situa wekido songo dia dosa betulna keadaan ni ruas ni Huriai na adong dewekna boy nasi darap martangi yang dibagas ni ruasi bahkan mulu perlu ikorro paditata mandapaton nasida boy ma buanon ni situa weki tu bagasta ido amang disakapi na perjolo nanaing siulah hodon ni hami parhalado ni Huriata kasitua wek tangyako kamu mahami asa boy hulah kami hulah naborat dei molo siar roha-roha sadiri alai boy di tarulahon molo didongani Tuhani molo ditangyakon hamu hami akka situ ala mangulahoni imana perjolo na paduahon mulai bulan Februari patu pautama minggu keluarga jadi minggu pertama haduan hari Minggu patu pautamai diharap pedo rohi Ganup keluarga mar minggu tu bagas gerejaon
anggota terbain muldang boy hita sabangku nang kepala jonok-jonok B nasa keluarga. Tujuannya boharo hita secara tidak langsung mangaleon parsiajarat tua kaya nak kota na met lumobi remaja dohotaka praremaja terutama. Napa tuluhon ditotopon anggaran untuk pelayanan Nihuriata, proyeksi penerimaan Nihuriata di bagasan kondisi si sonari nah saya toktong dope dibayang-bayangi pandemi COVID berdasar penerimaan na tahun nasalpu ta proyeksi penerimaan tadi tahun 3 miliar 355 juta rupiah. Ima proyeksi ta penerimaan tahun alai dang asal hebek kami amang berdasar penerimaan tanah tahun nasal pudo mudah-mudahan lemudenggan kondisi sonari asabui dapat tahun dungi ta proyeksi untuk pengeluaran manang biaya 3 miliar 620 juta. Mace belgado mulo tabereng angka-angkai alai mulo tabayakon belgani huriata HKBP Cibubur dohotaka pelayanan na disakapi huriata lau ulahonon ni huriata di tahunon dang na apala belga angkanai alai sudinai holan mangasahon Tuhan debatado hita lahu patu pahoni angku sianang kai ulu hita huduhan alai pos marohata donganan Tuhan itu hita lahu mangulahon program na perlu di huriana na mangihut untuk pemakaian tarif gedungi sekolah mingguta adong 4 tarif na perjulo tarif tu jemaat na paduahon tu parhalado na patuluhon tu umum manang naso ruas ni huriata na paupaton moloholan acara marsibuha-buhay hitarong do tarifna. Amang inang tabay petarifon asa adong do laho perawatan ni gedung tai manabay mulutung bui siani dapat laho manabay pemasukan menutupi anggaran ni huriata nakin na hujaho kami. Taingot untuk tahunon tetap dope hita dalam pemakaian gedung berdasarkan peraturan pemerintah mengenai kapasitas. Mulo normal dang adok pandemi COVID, kapasitas ni gedung ta di lantai sadai holan 300 tempat duduk do, di lantai 2 150. Alai mulo adong peraturan pemerintah madok dibatasi, bohabaino namanginang ikon bersedia do hita laho mengikuti aturan ini demi keselamatan ni huriata HKBP Resort Cibubur. Namangihut patupaun ni huriata pertemuan sehali ono bulan antara akapaditata dohot pengurus WIK. Jadi asa nyambung don naniulan situa dohot baru sabetulna tutu keadaan ni ruasi botonnya mang ulata mai marhide pertemuan na dohot aka pengurus WIK. Jadi di hamunaka maname pengurus WIK mau lihat tema di gugumuna mudah-mudahan
Mudah-mudahan dalam tu denganna bui hita masih rupa-rupan melayani di huriat tahun. Namangihut laho menghadapi aka kemajuan di teknologi lumobi aka generasi na poso mulu tungadong nataruka prohata laho rohani aka yana kota lumobi na poso laho pasahaton pelean na hamoleation na perpuluhan na di batu pahuriata do virtual account songon naong adong di tepel hondia ka ganup bangkutai mula kana poso takas doi boto nasidei mudah-mudahan ma bui margunai untuk memudahkan aka yana kota naposo remaja songon ima manginang rencana ni huriata na mace perlu pabotohon nami di tonga-tonga ni huriata tabani aka program kerja nasional naung taulahod di huriat tahun saya dipargugu itu hatta mahita laho patupahoni bain sangap di guarna tu hatta mama pergugu kita lumobi mamasu-masu huriat tahun dohot saluhut ruas ni huria HKBP Resort Cibubur Botima Mauliate. Meredehita sian buku ede nomor 212 ayat sada dohot udutna laos tapapunguma peliata. See
ulakon waya sada. Dame ni debata na sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Urian itu hatta di mingguta sadarion ima minggu papatudung Epipanis. Tatangi homahatani debata natar surat di Jeremia bidusada ayat 4 rodi ayat 10 doh topik manang tema dijou lau makkaholongi dijou lau makkaholongi tapai hutihut hujahami songonom mahatana Jeremia sada ayat 4 rodi 10. Jadi naroma hatani jahuba tuau madok songonon tagas so hujadi hoddepe hodi bortian nunga hutada hiakko jala tagan soruar dope hosian ya puan nina torasmu nunga hu parbadia hiakko hupabakit to gawe panurirang tuak kabangso dungi nikuma yali Tuhan Jehovah idama dakkumoto makkatai aina bajar dope au jadi nina Jehovah mamadokau unang dok nabajar do peau manang tu dia peho husuru ikut tu si holang jala mananga hutona hotu ho ikonido hata honomo unak kuma biar mada do pon nasida ai sayau dorongamu palua hokko ninda Jahoba dungi di patol-tol Jahoba ma tanganna jala di jama pamangaku jala ninda Jahoba madokau idama nunga sahat huleho nakahatakku tu bagasan pamangamu idama hubabakit doho sadarion mangarana pihak kabangso don akaharajaon lau mangurati dohot maniapun mangago dohot mangaloha paulihon dohot manuan disima sahakna horas madihita saluhna. Jadi adong dosa ada ama dung tamat SMA anak nairupani diarahom ma asa gabe sekolah perberita nauli gabe penginjil irok matu anak nai HP holanod do memang anak-anak amang gabe penginjil mahuate ninna baru anak nai aku kan nggak cocok jadi penginjil pak. Aida ngarung naso cocok. Asal mau loho cocok dusuri di Tuhan ini. Ya udah kalau memang bapak mau menjadi penginjil saya nggak apa-apa. Asal mah cocok di hilala bapak. Bapak ini mandokon, dan cocok dia, ale cocok dia di Tuhan ini. Masuk mau gabe penginjil, ujung dah diurus mah.
masuk magabe sekolah penginjil, tinggal mah di asrama. Duk piga-piga leleng sekolah di asrama tinggal, HP mengalami kecelakaan mah anak naon. Kecelakaannya bukan tanggung-tanggung, sangat fatal. Marang dia marohai sepeda motor sapak ma disenggol masuk ma tu turun di truk dilindas ma pak nai dohok tangan nai maropuk bebohama maropuk pat tangan ya pada akhirnya diamputasi diponggol ma pak nai sabariba dohok tangan nai sabariba. Gabiadong badebain kaki palsu, dohok tangan palsu. Jadi di dok anak Naima dung mulak si rumah sakit. Pak, itulah buktinya saya tidak cocok jadi penginjil. Tuhan saja tidak setuju saya jadi penginjil. Lemah nih, dah ngadong betangak kube nggak palsu. Patu be nggak palsu. Tuhan juga tidak mengizinkan saya jadi penginjil. Alai bapak nem dok daun asal mau loho, bukan Tuhan tidak setuju, asal mau loho. Basong ini petaho bapak, orang tuanya selalu mendorong. Ngasong ini fatal dia lame nak naik tapi dia dorong. Selesai mak, habis mah pendidikan nak. Sebagai penginjil di tempat temai mana musti itu ada daerah naga terpencil. Naik kom masuk tuh hutan-hutan, termasuk tempat orang-orang primitif naga. Naludu pe mengalang jolma. Naludu pe membuat manusia menjadi kurbannya. Iwakar songoni. Alanido imana Pak, saya ditempatkan ke satu daerah terpencil. Bapak nebi abagu. Ay ngiri mahalaku. Ngasongono pak nenakku tangan nabi songono tong tu daerah terpencil. Tapi nggak apa-apa lah. Ini anak naik. Bapak kan sudah mendorong saya juga siap. Tu tempat terpencil petau nggak apa-apa bapak. Ima, las marwah kongku songoni. Asal mas semangat tuh. Berangkatlah. Jadi diperlengkapi ma oleh lembaga penginjilan non borhak ma tu sada daerah memang. Beberapa hari berjalan di hutan, huhu ipar rohahoni mana ma petani daerahi. Apa yang diduga-duga ibana? Geturadok sekelompok manusia yang tidak pakai baju. Na sangar-sangar na macam-macam bubuk nape maniuk hujur. Itu dikeroyok meban. Adong nama ngatuki. Angko permatekku menaruhana do. Wah doro permatekku menaruhana bana. Alai ima rupani situasinya ketika ada orang memukul dia itu jalodo yang kaimana tangan palsu nih. Adong nama ngatuk. Indah mana song ni dan dihilala. Sagu guguna ya tuhi. Indah mana do tangan palsu nih? Enggak ada apa-apa. Buat parang itali tangan nih tak pola boha. Ay tangan palsu nama. Ya tuki do pak nai pinang pola boha. Enggak kaki palsu. Tuki na tak pola boha. Mabir masuriak ka orang-orang primitif. Oh, ini dewa ini. Dewa ini no. La sudima akan mengeroyoki marsobatu ibana karena mereka berpikir yang ada di hadapannya itu adalah titisan dewa yang harus mereka sembah. Ujungna manukak masuri nasida nasarobongani. Ini adalah dewa, ini adalah dewa. Lasyop panasida mon ibu ambatu tempakna. Lasom mai sobba nasida terus pagi siang sore. Om mai sobba nasida terus. Jalalas disima sadar duli-duli. Wah, ternyata inilah jalan Tuhan buat saya. Hurip puna markaning ne keroyok noyau, ne balbali ne ina ma permatikku.
Tapi ternyata itu semua proses bagaimana Tuhan memakai saya menjadi alatnya. Awalnya tiki eksideni mana, tiki diamputasi tangan nai, dohok pak nai, pemikiran di mana. Ternyata Tuhan tidak setuju saya menjadi penginjil. Imai rohana. Ketika dia dikeroyok, mau dibunuh, on nama parmatiku. Tapi ternyata semua itu adalah bagian daripada rencana Tuhan. Membuat dia menjadi seorang pekabar Injil yang baik. Ay bagaimana namanya sobba nasida. Ay hola sudia manusia primitif marsobba tu ibana di sini mana pasahatu berita nauli. Dangau si sobbaon alirong du Yesus Kristus parholong nama nobus samuna. Arong du Yesus Kristus nama nongosau asa pajupang rohot tamuna. Itu yang harus kita sembahin. Gabi sudah mana sida mencakut Yesusi. Ima rupani perjalanan ninggulun ibadah. Aku tidak cocok indawal lain. Tuhan juga tidak setuju bereng mana yang tangan palsu kaki palsu nebana. Tapi sebenarnya itu adalah rencana yang indah yang Tuhan tata menjadi orang yang bermakna dan luar biasa. Jadi mau lorong kidung pujian dari semula telah kau tetapkan hidupku dalam dalam tanganmu, rencana indah telah kau sediakan. Ima rupani ketika kita melihat bertahap-tahap bodoh songon na putus-putus, anggo mati mau anggo, hancur mau nita. Padahal tanpa kita sadari itu semuanya sudah ditata oleh Tuhan. Membuat kita lebih hebat lagi, lebih berguna lagi, lebih bermakna lagi. Bahkan naridok di topikung, di jodoh laho makkaholongi. Di jodoh. Si Jeremia na diturpuk tahun songonima. Adang cocok daksuman ngade batama jo ibana adang dang itola ibana do di do imana ayat onum dunginik kuma yale tuha jahobe dama dakku boto makkatai na bajar do piau. Dia sadar bahwa memang dia tidak punya kemampuan. Si Jeremiah boleh do na bajar do piau molo di HKBP sekolah minggu iguari ma pra remaja ihita remaja om mana kunda bajar jadi si remaja bahasa Batak ni si bajar jadi boleh duduk di sun na bajar rupiah berarti usia remaja rupiah si Jeremiah. Makanya dia merasa enggak benar, dak pas remaja rupiah. Besunah hubutu makatai. Tapi rencana indah telah Tuhan buat di dok. Tagas sohu jadi hod depeho dibortian nunggah hutadaho. Tagas soruar depeho sian apuan di naturasmu. Nunggah hubar badiaihu. Jadi dari awal Tuhan sudah menatanya. Bukan persoalan berapa usianya. Bukan persoalan ibu temana romak katai manang dang. Alai nggak dipilih debatai mana. Gabi ulah-ulana. Dengan segala kekurangan, dengan segala kelemahan. Jalido nang dipengok tu hitana perjulu di perjalanan ninggulu tahun Tuhan sudah memilih kita lamar puama dipilih kita di jodoh kamu lau kaholongi kita ini secara pribadi sadar atau tidak Tuhan sudah memilih kita menjadi alat-alatnya
menjadi perpanjangan tangannya, manang nadi dia pehita mula-ulaun. Kita harus yakini bahwa Tuhan memilih kita, memakai kita, bahkan menempatkan kita. Gabe ula-ulana dengan segala kekurangan, dengan segala kelemahan. Odo na taingot jalodo nang tapataridahon. Di awal-awal tahunon, hapapatar ni waso ni debata, merhite nama makkihita. Alani tahalas somai dengan segala kekurangan, kelemahan. At tersongon na mamili situa rupani. Iparohaho ruasima cocok dua mangga gabi situa bayi nak. Iparohaho perhalado ma ima tutuba cocok do tutu gabi situa nina. Sahak ma tu padita amang ubere ngamatai cocok do gabi situa. Lama hita tusi, lama tusi. Imamang dah molo ubere kami do memang bodoh hamu dongan mangula di tonga-tonga ni huri. Daung amang amang daung sunah huboto daung itu jua. Ringkeset do merminggun. Hari minggu nai itu suruh merminggu. Ringkeset do pertanyaan anu gebi pilih ta situ. Gebi suruh pertanyaan. Jodoh kita merasa itu suatu beban. Padahal justru itu sesuatu peluang, kesempatan di mana Tuhan memilih kita, mau memakai kita. Jadi unang mana nadong songon remaja rupiau raku boto makatai. Jangan kita merasa ketika kita sudah merasa mampu sehingga kita mau. Unang teto ngalanung ngamapak kita gabi hita. Jangan. Semapan apapun kita, sehebat apapun kita. Dangarong lapatan ni. Ale sawoto na hita. Kalau kita mau dipakai Tuhan, kita akan menjadi orang-orang yang luar biasa. Padok di dabisuk, sebatang sumpit itu menjadi senjata ampuh bagi orang yang pintar memakainya. Sebuah pena itu tidak berarti bagi yang lain, tapi bagi ahlinya sebuah pena itu bisa menghasilkan jutaan gambar yang indah, yang bernilai, yang berkualitas. Bodoh penai tapar memeam tabalokong dangarong artina dihita. Tapi bagi yang ahli, pena yang sama yang kita miliki, pena yang kita pakai menulis itu, bagi tangan ahlinya itu bisa menghasilkan hasil yang luar biasa. Songonido hita, memang kita ini tidak ada artinya apa-apa. Bodoh dohon sorengat tusi indana sada, betul lu dangarong tatusi. Tapi karena Tuhan memakai kita, kita menjadi orang yang luar biasa. Disomba kita amanami nanami yanakon nami saluhna. Marilah kita mau dipakai Tuhan. Karena Tuhan punya rencana yang baik, yang indah buat hidup kita dan masa depan kita. Nah, paduahon naing tabereng disol. Ayat sia dungi dipatol-tol Jahoba matanganna jala dijama pamangaku jalaninya Jahoba maddawau idama nungga sahat hulehonak kahataku tu bagasan pamangamu nungga sahat hulehonak kahataku tu bagasan pamangamu si pasahaton dang hatakku dang hatatta alai tapasah mahata di dibata. Lapatanna bagaimana kita menyemangati orang dan mengaleai. Bagaimana kita mendukung orang dan menghina. Udun na paduahon neng taingot
Kalau Tuhan memberikan kesempatan kepada kita, tengok ma. Ngadi lihat debatatu hita hatana. Alani unang tapadok hatatta. Dalam arti bagaimana kita mau menyakiti orang lain, tapi bagaimana kita mau menenangkan, menyenangkan, memotivasi, memberkati, mendoakan orang lain. Jadi adong do songoni, adong do sada ama, adong hudana, bagak hudanai. Alani bagak na gurang do halak lamanuhor hudanai. Ane romat tau nala sayang dihilala hudanai, dang oleh mana majual. Sayang dihilala. Hape manang nabuhamay, mago mahudanai. Kula mago hudanai, romak katetangga. Ay matok pajago-jago hudo. Ngaro halak manuhur dangolho. Orang tidak menenangkan dia. Ali justru roh halak lau manoro pau tohon. Nau tu matukku, ngaru songoni madapotukku. Ngarga dilian. Tak tu jago ho. Omani, amai ho. Ngamago hudami inna. Songoni mahalak roh paururu. Hape butuh hamu do. Mago mahudanai. Hape 2 minggu naik, mula mahudai ngagabe 2. Menggibi 2. Harua lari hudanai itu hutan. Ala bagak ala jago hudanai tertarik huda liar ne hutanan. Gabi mangihu tiba na ibuam mamulak tu jago. Ala kuda liar doi. Romap amat tanah punasai. Ilatik mak. Apa tikilatik buah kuda liar. Bisa patu mamat teh tikina mangalatik. Indah sapat mangai mak ponggol muse mak tangan nak wala ponggol tangan nak romak kate tangga imat to pajago-jago huduhu kuda liar ya butuh kuda liar ilatik-latik ko mani rasakan holan na sunguni maulumna rasakanlah nih la sodong do dalau mangapuli alih holan dalau manalahot mangai masalah ni matay songoni apelak pigalileng adong mabobo sa pusat ala adong musuh nang ro menyerak kita ala ni sudia ka ama iko masuk matumedan parporangan sudi ma ama di hutai masuk tu parporangan hola namat tanah punasa hudi mana solatu perporangan ala pongkul tangan nak hola ni mana selamat hapek ka amanasing na paururu hibaneng ima masuk tu perporangan ima na mati di perporangan. Jadi orang yang mengeluarkan kata-kata yang tidak benar itu akan mendapatkan ketidakbenaran. Tapi orang yang mau menjalani hidupnya apapun realita itulah mendapatkan kebahagiaan. Nido di paingot ti tamarhiti turpuk taon di jauh kamu lah homak holongi tapak kema tutunggo lu taon lau menyemangati dang boy tau rupi ta semangati tatat ngakon asa marhiti marlapatan guluta dia dupan di debata nang di tonga-tonga di huria di tonga-tonga di masyarakat martangyang mahita. Mau lihat tema Tuhan di pengot toro hami marhiti hatam di tikyon dipilih toro si Jeremia na posomi di tonga-tonga ni hagaleon hahurangan na hauton na di pararhodo ibana pasahaton holong marhiti perlayanan songoni mahami Tuhan paingot tami asadang holan na di roha nami da pikiran nami hata nami nasai hupatujulu hami alai hatam namardonga pasu-pasu ima hupa sahat kami di perjalanan di hulu nami di keluarga nami di masyarakat
manang di dia pe hami tutu unang mahu pakai hami hatanami lau maburai mangaliai manorui mangarsahi alai pasahatton hatami ima tutu paingot tami di ngulu namio song ni Tuhan marhite parminggon namion hupasahat tami tuho ruas nuhuriam saluhuk na di bagasan parsahiton homamadaw ni nasida amang sito espesi lalahi nyonya bisihan burusiagian amang ermanik amang sito bi si manuglang do inanami buru tabunan nang enak konami fani bur si manuglang rinda buru manik nyonya hutasuit calon sito emburu hutapia dia kaina raja guguk saut sibuya amang manalu amang gisiagian songani nang inanami buru si tanggang amang emperdede nyonya kultum buru tabunan Tuhan mau pasahat kami nasida di tongga-tongga ni persaiton asi maruham Tuhan dauni manasida mangalabuh ya sini roham pasupa susudia kaubat pasupa su tindakan medis papos rohana sida Tuhan hodopad dauni nasumurungi song-song ni mau pasahat kami tuh keluarga namar si taonon keluarga si barani tuho mau pasahat kami sudi pinok par nasida asaho mangaleon bengek ni roha di nasida asanggiak bui nasida sabar tabah madala ni are din golina namar hamaranggi molo pedang rak bedoh na torasna ali Tuhan nami hu pasahat kami matuho sudi program ni huriam nunga hu pasahat kami di tonga-tonga ni huriam marhite permingguan nami akanalau siulaun nasa tau bolonon di tahun kesehatian asanggia tutu saroha hami karuas ni huriam rakdo parhalado pasanga poko marhiti aka pelayanan doa ka program ni huriam ajahari mahami Tuhan patuk kami mangulahoni basanga di guarno upasahat kami matuhon ang akadusa pangalason nami sesame Tuhan salpuhom may asa tamahami di julom marhiti Jesus Kristus jalo matang yang nami amin. Mari demahita huhud pasahaton pilata.
Jong baita satu buka. Tatang yakum mapilet turu pandi debata martang yang mahita. Ali debata manami na di banwa gijang hodo haroroni saluhut silalon nadinggan do naso libasa na maulutus. Upasahatami masian dani lohon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gebot nocus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parasya kami pilihan non pati bulan harajon mu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silalom itu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di benua kijang sai pinarbadi maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut ma lomo ni roham di benua tongon songon na di benua kijang. Lema tuhami sadarion hanguluan siapa hari. Sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang kami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodak ko Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan debatama bohina tuho jala di parsor homma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Ya, silakan amang, gak usah buru-buru amang keluar.